Kanyang laki din! Nanang! Si Mang Puton di asawa ni Manang Jenny. Nakaamwa masimang paut. Dito di post na iti Facebook, oh. O kitaan niyo. Jak makita. Awan jay sarmingkaw. Dayta di adada iti airport. Napandagayam sinabat ni Manong Banjo ijay. Nanay, anya ngay daytoy a picture. Dayta, iti restaurant anangananda. Ay no, sikat dayta a restaurant. Nay, limok magmat ni Banjo ang nag-abroad. Dumagas dan to siguro diti balay. Anya nga tamo ti pasarabo ni Manong Banjo kada kayo. No ikanak to iti kwartak nga igatang ko iti daster kaw, ay umdasan dayta kanya kanakaw. Lakay, nagaduti nag-like ken nag-comment iti impose ko a pictures tayo idi kasangsangpet mo. Sino nga dagita ang nag-like? Dagiti kakabagyan tayo man Kakabagyam mo, no? Kakabagya. Kakabagyam ken kakabagyak. Nagaduda, oh. Kit agipos ka nga agipos abay. Katwa na. I-post ko ang mapantayo agpasyar ijay tagaytay. Sigurado, adun tumanin ti aglay. Nanang, at damanan ipakita kada kayo, oh. Damanang Jenny kan Manong Banjo. Anya manan dayta aya. Di pa nagpasyar da iti tagaytay. Kitaan nyo, ah. Day, anya dayta, bulkan? Siguro. Nagaduti tao, iti na pananda. Apay apos dita Facebook. Idinto tasaan da pay adim magdagas dito'y balay. Uwan nga agpahisoan niya. Sa dino nga ta tinagnag na anday di na panday di tagaytay. Ay kat dita kalsada tumayab da nga raw. Apay nga raw nga iginagapuday di airport. Saan daman la adim magas dito'y balay. Wan nga road, urayak mo't, ngam di da mo di magas. Oray nagipurwak dala kumamot iti may sa balkot at tsokolate. Ay, saan da tayong samutin ang malaki pakabagyan da? Tila maibagbagayaw. Mabalin ayamot ang malipatan da tayo akabagyan da. Wan, ngumapay ngay asaan daman la akayat ti di magas dito'y balay. Amang ano dumagas danto into no aggapuda iti tagaytay. Ay kandatan to iti pasarabaw. Oh, dandani tayon makadanon ije balay da Auntie Marge. Anya nga ilakay. Dumagas tayo ije balay da. Kapay ko madumagas tayo pala nga. Kat, pasarapon tayo mag-ida Kit no like da like kadagiti ipopos ko a pictures tayo. Diretso tayo nga gawin. Mabiit tayo laang mo. Bayamon ba kay? Ay sos, nagpartakan di puraw avan alimabas. Pinatapok na matan iti kastaunay. Italaang nga nakitak dayjay apuro abana. Bisita siguro da ita, iso adin na amo ti agin inayad. Kunapay ngamin nga ura dito'y igid ti kalsada. Katuwalisam. Kita aman day natapukan kayaw. Nagaduma ngamin a plastik nga kaiwara. Awan mo't sa bali amang walays. Patapukan da kay tumanan. Usto nga minan day ta panagwalwalisyo. Mapan kay kid din aginana. Wen! Nawatak! Wen ko na nga rude. Una yan. Wen lata! Itaya. Wen! Manag na dito abay na. Dinak met pampansinin. Kasla dinak makitkita. Ay, una Ay, aguray ka man. Oy, lakay! Na, talaga dinak pampansinin. Wen ko na lang
Asino nga tayo ti kasarsarita na iti cellphone na? Lakay! Wanak nga, wan. Wan, ti sungbat ka, wan. Di ka pala sumardang amak itong tungtong dita cellphone mo. Sige. Babayan. Wan ko na lang arudan. Sige, babayan. Lakay! Ay, unay kamot na yan. Bugkaw ka la, bugkaw. Amo mga da kasarsarita dito cellphone mo. Ag 5 oras kan amak isarsarita dita cellphone mo. Asino ayaday ta kasarsaritam? Ikumparik da ito eh. Apay alima nga oras ti panagtungtong yo iti day ta akumparem. Anya la una iti pagtungtungtungan nyo. Kumparay ka naggapoy ya, bro. Ayawan bibiyang ko, no kumparem anaggapoy ya abroad. Nagsilos ka man ako na akong. Saan ka ding agsilsilos? Tas si kalaang ti misis ko. Nukas pangarigan man, nayunan kalaang. Saan ka nga isuksukat? Anya! Makiinumak man, Uncle. Isod sa di magas ka dito balay ba? Tamakiinom ka. Kasano ajak dumagas, kat nagnagnak, anapan dita nakilabaak. Awan mo't intin ni nanang apa masahik, Uncle. Apay, Uncle, awan tinalamis adanom yo. Ay kilukatam day tarif Sige, Uncle. Danom lang ti alam dita Saan mo nga alayan day ta intin ni manang mo ajenay, kan manong mo banjaw at tsukulay. Ay, inikanda kayo, iti chocolate yaw. Wine, di magas na mo dito balay, idi na minsan. Inikanda kamay. Apay, da kayo ngay. Saan da kami pa'y mat nga inikan? Nay, apay ngay. Kanayon damot amalablabsan jay balay, no kasta nga agpasyarda. Ang amdi da pa'y pulos dim magas. Ay kumaun-udi kayon to siguro, ngay kanda. Siguro, Uncle. Sa nga sa akon to siguro, itinda ka na kayaw. Ay, nagado ngayon, Uncle. Gamsapay lak mo mga rod, takasta. Sa anak man na surut-surut eh. Kasano? Day tala cellphone mo tigigamam. Madamdama, addan tumanen kain-inawag mo. Agsarita kayon tumanen iti manong nga oras. Awaga nga ro dagiti ko kumpare. Kukumparem nga, boses mo ti babae di mang mangag ko akasarsaritam. Wain, tako kumarik ida. Ha? Nagmayat tupay ti iilakan nyo. Alang ang mga agsasangig kamay. Basta, surutin ka lata. Ay, unay ka na ya. Di na lamay kamutan iti basita privacy. Umadayo ka mamay. Makapasurun ma, surot ka, surot. Nyalaki din na ya. Apay nga tananang, di da mo lamang idagasan iti pasarabo da manang Jenny kan manong banjaw. Wen nga raw, apay nga ta. Idi saan pa'y asimangpet ni manong mo abanjaw. Kanayon dito'y balay ni manang mo Jenny. Huwag nga raw, i-share na dagiti nagado nga istorya na iti biyag na. Dagiti nalaladingit nga istorya iti biyag na ti umay na istoryaan dito. Kung dumawdawat pa'y kada kayo iti balakad. Angam itaan naragsak ti biyag nan. Di mo la dumagas dito'y balayon. Bayamon, saanan nga agsaksakitin tinakam mo. Ta dumagas dan tumula siguro. Apay ngay dagiti sabali a kakabagyan. Inikandan iti pasarabaw. Ngam da tao awan pay. Ay mayatan to'y sakak. Iso ang makapagnakaw na makapasyar. Imbag man manong ta makapasyar ka manan. Iso nga inusar kumiten na ito sinilas nga impasarabo kanyak na Jenny kan banjaw. Eso day ta insuot mo. Ikaw na. Kastoy gayam dag sinilas iti naggapo iya abroad. Nagmayat nga ibadag kan naglagan. Apay nga ta.
Awan pa'y magtim pasarabo da kanyak, uray tiping la kumaasabon. Ah, ni ay, saan da kayo pa'y pinasarabuan? Awan pa'y nga ron manaw. Ah, ay kinurahin nyo lata. Ah, Kanon to pa'y nga ta makalagip ni Jenny. Nene, Jenny, di mo padpadasan ti agsangit dito sa guwanak. Lapdam na ita pa nagsangit mo. Lapdam, di mo ipalubos nga agarubos na kita luam. Apay, Uncle. Ikikatam ka diti karbangak nga agsangit dito isang wanam. Ni, Di mo laam mo tidagan santoy barokong ko. Permi tidagsan na. Kat kaya't kong ibkas ti sakit tinakam ko. Babaan iti panagsangit ko. na, ay tikunam. Kunak, nasakit tinakam ko, Uncle. Ah, saan ko amagag ti magbagam? Kasano adi mo mga ngay? Ah, kita mumatay na lakaya ko. Tulang ako na nakaw. Anya, tulang? Kano pa yan nagtulang kayo? Ay, kinabayagan na. Eh, kinusipin ka. Ngamidin nyawat ko kada kayo tay pasarabo yo. Saan kayo matatulang? Ah, ay kasaya. Ay kuha ka ba na nakaw? Ay, anda pa dawan nga agtulaga. Anya, seasonalan ti pa nagtulang yo, Uncle. Kasta nga road. No medyo napudot ti panawan agtulaga. Asino nga roden nga iti pangibagak iti dagan santoy barokong ko. Ay, saan kumitlaang ang mga uray anya pa iti arabidam? Masapul amayibkas ko ti sakit tinakam ko, Uncle. Ay, nagrigat na yan ti lakay. Nagrigat ti agtulag. Oh, manang Jenny, sigamot gayam dada sumungod nga agsangsangit. Ni Auntie Marge nga eh. Aday jay likod ti balay, agwalwalis manin Apay nga agsangsangit ka. Nagsakit nga minto'y barokong ko. Ay sus, amangan mat no da sakit ti puso, ingka agpa-check up na. Ni Auntie Marge, ti kayat ko apang ibagaan iti sakit tinakam ko. Mapan ko ayaban? When man, ingkayaban. Mala, mabit lang. Sakbay ngagsangit ka. Ibagampay no anya ti makagapoy ti pagsangsangitam. Kung aminanti, makapasakit iti barukong nga talaga. Anya ti pagsaksakitan ti barukong mo aya. Nilakay ko. Apay ni Banjo. At babae na. Anya, adda babae nila kay mo. Wanante, isugayam di kanayon na kay ninawag. Babae na day jay. Naglukon. Nagabroad lang, ninayunan na kan. Wan nga rodante, nagtalakakan ko na. Tagayam, nabayag na ko naluklukwan. Apay, no dagita bambanag, umay mo ibingbingay kanyak. Ngam idisimangpat nila kay mo, dinakpay na lagip a pinasarabwan. Ay, wan gaya mante, saan kamot na nalaglagip? Nadakamat ko lang matkitde, saan kumat at tagtagidaksan. Bayan nyo, ante, tayo to nagsubliak nga umay mangisir iti sakit tinakam ko. At danton awit ko apasarabo kada kayo. At dapay ayan na bate. At dapay mat na bate. Uray kwarta tulatan. Apay, sa dino ti papanan nyo nanang. Maluman. Mapan ko kasarita ni Manong mo Banjaw.
Adda ka no babae na. Isu ti pagsangsangitan ni Manang Jenny, di may ditibalay. Awan met ngamin ti sabali akabagyan na amapan nakasarita no saan asya. Kat dagiti dadumay akakabagyan tayo nanang. Busy da ka no amin. Awan ti makasango ang makisarita kenkwana. Kating kayo nga ron ananang. Bareng dengganda kayo ni Manong Banjaw. Nasken nga ornusen da day tabanag. Kaasimet dagiti anak da. Yan, si Marge mo ito, sasaw. Ay, saan ama balinday tangar aramidam kini Jenny? Saan mo muta aluklukwan ti kaanak ka? Kit saan kumitaluk-luk ko, hinantay. Anya saan, kat adda ka no babae? Ang laki din na yan, antay. Extra lang day, jay. Ay, saan ama balin ti extra. Ako nga takno kasta. Ah. Sapay sabali ak no siyak ti makaungag. Yan laki mo ni ante na yan. Kasla ak ngumer-nger alyaw. Ay, sana, antay. Di kaya nga. O, auntie, adto'y ti pasarabo mi. Nagadunda gito'y balasang ka. Kompleto day ta, auntie. Pangkusina, adagatas mo ditan, asukar, ken kape, ken adupay. Ay, saanun. Kwarta laengen, takasapulak ti gumatang iti agas ko. Ay napasensya kan, auntie, ta idinaragsak ti biyag ko. Diyak nang i-share kan ka. Ngem idinagladingitan, in-share kon ti ladingit iti biyag ko. Ay naawan day jay kaanakan. Ay nyalakit din aya day to akaanak ka. Rumbanggayam nga idinaragsak ti biyag ko. Nag-share kan ka. Saan laang nga iti panawin ti panagladladingit ko. Sipot-sipot amlatan nila kay mo no agaramid manan iti kalukwan. Nagkarin kanyak kat ngagbalbaliwan. Wen auntie, ket agyaman nak iti panang-advise mo kan kuana. Sika ket ti denggen na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anya, rabiin ngam ita ka pala nga gluto pa niya. Ay napasensya kan lakay. Busy ak ngamin itay. Isu ajak nakaluto anasapa. Ni ay, anya kumangay tinakabisyam. Kwa, nag-video ak ngamin lakay. Anya, day talaang ti makagapo no apay asaan ka nakaluto iti pangrabyan tayo. Unay kan, makikitam lang aruden nga glutluto da tao. Sumanao ka pa'y laeng. Ay napanyang anya launa yung ti alam dita pa nag-video. Pasigmad lang nonsense ti ipupos mo iti Facebook. Di ka lagbay. Ay sumardang ka man si Katino. No awan tinasaya at nga ibagam, aguli makalatan. Makapal ka talaga, Mare. O niya latitan ti ipupos ni Panyang iti Facebook na. Wan nga rod, mare. Uray siyak amang buybuyak at makaulakak. Ay! Uray ko na antay reels lang a conformity maipost. No, agpost ko maakit. Tay adamot ti sense na Sana pasigan nonsense. Ha? Makapal ka talaga. Ay! Ultimo pa nagsuyaap na i-video na. Sana i-post iti Facebook na. Ay na! Diyos ko! Pakawanam! Saan mo't agaputa kat katawaak? Kat uyawak? Kat katawaak laeng, gaputa pulos nga awan ti sense na, dagiti ipopost na. Ay, supay, kurang na lang kat i-video na ti panagisbo na. Ay, sos! Saan to i-post? Nanang, itay pa'y ngayon sagana yung dagijay mo rang alaban nyo.
Ngam aging gaita, san kayo pa'y anak karugyan naglaba? Ay, sumardeng ka man nga ubing. Aglaba aklat ta ka di. Itay kay pa'y ngamin ngag cellphone. Di yun lang maibatan day ta cellphone nyo. Sumardeng ka kung nagtumag. Imala ka talaga iti amam-aman nakibiyang. Ninanang mat. Kit-kitaak nga rod no manon ti views na jay impos ko arils ko idi kalman. Iso abay anak man. Di nakpakibiyangan, taglaba aklat tano kayat ko. Mawatang, Ne, kasla idi na minsan pa'y nga aldaw, nakababad na gito'y lalabaam Panyang, Ha? adda ka di ba'y planom nga aglabaw no cellphone kalatan? Anya. Ay na ang angot ton dagita. Di ka pa'y lang kami naglaba. Ala, sumardeng kan asumanao. Aglaba ako. Nada pa panam, mapankan. Makarengreng ka itilapayag. Ano niya? Aday ka. Naisimpa kon ti kamera ti cellphone ko. Inakon bagkaten jay basket anapun no iti mureng. Iso ti ipost ko arils ko inton madamdama. Ahap. Aday ta. 1, 2, 3. Anay ko, naigalisak mo tanay. Anay ka! Nagsakit ti sikat ka! Anay ka! Ay natukol sa matan ti sikat ka! Anay ka! Ni, apa yun nanang? Anyat mapaspasama kada kayo. Ay napangasim man na nakahuing kaya pa ni tatang mo. Nagsakit ka talaga ti sikat ka! Diyak makagaraw. Sige nanang, inakaya ba ni tatang ijay bangkag? Ha? Apay nga minday ti cellphone nyo ang nakakamera dito'y igid. Ah? Agri-reels kayo nanang? Ala, awanin ti ado pa sa ludsod mo. Ingkagat ayabanon ni tatang mo. Nay, apay ngayon may kadito'y bangkag. Kat nagbara ti panahon, anak ko. Umay kayo kano tatang. Ni nanang ngamin. Naigalis ijay banyaw. Anya, naigalis? Un tatang, aglablabalaang. Idi kwan, insimpa ni gi kamera ti cellphone na. Una na sigurong i-video na ti panaglabana. Ta i-reels na. Naigalis. Anya? At da ijay tatang, agan anay, nasakit ka no ti sikat na. Anya? Adday ta, gunggunam ko nakit di Anay ko, nagsakit lang arudan ti sikat ko. Ngam kastapay laang matibagbagam. Anya kalakit din ayalakay. Ay napanyang aya, gunggunam ko nakmanen. Apay ngamin amasapol mo pa'y laang nga i-video ti panagpagkat mo iti nakabasket amureng. Ha? Saan nga amin abanag kat masapol nga i-video-video? Anya nga ita? Agyaman ka ta saan ana-fracture day ta sikat mo. Lakay. Kasanong no da natukol ato lang di ta sikat mo. Nang dahil sa reels, isukit din ti pakabaldadwam. Sus, salbag kakit di. Awan lat di ka i-reels ngamin. Unay mo tanday ta pa nagsasaom kanyak lakay. Kahit, punong matibagbaga ka. Saan aya? No maimbagan ka, ala, ituloy mo manen nga ag-video iti anyala dita. Ano maikaglis ka manan, ay kat gunggunam manal. Kung nakalaki day no sino ti masabat ko abangkay ti managdana. Si kamod gayam panyang. Ha? Hay puno gayam yimbaga na kanyak. Ang naigalis ka ka daw ijibanyuyaw. Gapo iti karililis mo. Kat, anya ko matibibiyang yon no naigalisak. Katawa anak, kasta ka de. Makapailag ka mga main panyang. Nuapay mo nga masapol mo nga i-reels amin na ba na gaya?
Ay, akasaman. Kurang lang ang i-reels mo, ti panagis mo. Sumargang kayo man. Ha? No awan tinasaya at nga ibagam si Kalakay. Aguli magkalatan. Lakayan ka anak ka uyaw, salbag kiti. Ay, Ay, ang yamat ang tatitsura, mare. Kas kalamat ng pato ang magmagna. Ha? Ay na! Ay, anya nga may dararamidam. Nang dahil sa reels, may galgays ka. Anya? Saan mat ngamin nga amin na banag at masapol mo a videoan tapno ipos mo iti reels? Unay matanday ta pa nagsasaom kanyak, mare. Kat, pudno man. Anya ko matisense na jay panaglabam amapan mo ko maipos. Anda anya? Sika talaga. O, anya nga tinaganap mo ita. Naimbag tawad dinadukulato lang dita sikat mo. Ay, ewan gayam. Adamok amayat nga i-reels mo. Ha? Anya day ta? Anya pa ngay? I-video mo day tabangking apan nagnam. Samo ko na iti-reels mo, nga iso day ta tinaganap mo, uray kita ag-viral. Nonsense mo, tibagbagang. Kahit isumat lang nga basi ka ng sense tipo boss mo, di iso ti boss mo. Ay, noan niya nga mintiar aramidam, mare. Kita aman day tapan nagnam ita. Kas kalapatong agpayso. May sakamot, mare. Imbes amaasyan ka kanya, uyawon nakmot. Saan kamot nga uyawan? Ibagbagak laang, mare. Apay ngamin amasapul mo nga videoan amin nga aramidam. Ha? Kurang lakot i-video pa iti panagisbong. Anya? Kunak day taa, gaputa ultimo mo't panagsuyaab mo kat i-reels mo. Uray reels laang mo't kat jay kumamot ada sense nat i-post mo. Saan atiltila? Makapadadaol kay ti Aldaw. Di ta ka man laangan. Anya? Anya? Kasta timbaga na day apanyanggan ka, mare? Wan, mare. Sakitan pa ilang tinakam na dayjay nga imbagak. Katpud numat. Katuan. Anya ko matisense na day panagsuyaab na nga impose na iti Facebook. Kinabangsit nga tati sang aw na Sika talaga. Kapag numat, tiltila ama pa na ipopos. Indon kuan, ultimo, panagkasilyas na kat ipos nanton. Kat, anya ngay nga ron. Di namot ammo ti agbain. Sakitan mo't tinakam na no kas jay abagaan. Uri kita no may imbagan jay sikat na anasakit, gapo iti panlaka ikaglis na, ituloy na tumanan ti agarami ti tinansen sa video nga ipos na iti reels na. Nasaya at tasimmangpet kan lakay. Apay, Ibaon ka kumaamapan ijay tersena ni Bakit Julie. aniya, siyak pa'y alabambanog ti ibaon mo, ama pa ni Jay? Unay kan? Diyak nga rod makapag na iti husto. Ken nasakit at talaga ti sikit ko. Nang runa itakot naglamiis ti panawang. Anya? Ay, unay hindi kastoy. Anyaya ti mapan ko katangan. Ingka gumatang iti may sakilo abangos. Iso ti pangrabyan tayong. Susapo, unay hindi kastoy abiyag aya. Nabambanog na tao, ngam siyak pa'y lang ti ibaon mo amapan gumatang. Anyamatan. Italaang lakay. Di ka madanagan. Taapaman ama imbagan da ito'y sikit ko. Saan kanton nga ibabaong. Ay, unay na dyan nga asawam, tinaw. Nabambanog ka lang aruday na naggapoy sa bangkag. Si kapay lang, tumay kumatang iti sa daan yaw. Wan nga rod tata, rason namat ngamin dyan nasakit ka no, asikat na. Noan niya nga mintar aramidin na Wan nga rod, iso pinagsasawak manlay din na ikaglisa na. Gusto, maring agnakam. Ison tumay lang awan kays iskan na, nagiti pupus na. Pasig anan sense. Pudno day tanak kunayo tata. Uray siyak nga asawa na. Marurudak paikit din kan kuha na. Mala, yawid mo nga runay, di taginatang mo abangaw. Ang mga nuagur uray ang di panyangking ka, tinaw.
cellphone ngay simsimpayo, nanang. Agreels kayo manan? Ah, Nasakit lang nga rodan day tasikat yo. Gapo itipan na kaigalisyo. Ngam agreels kayo manan. ay na anak ko, no bumaknangak to iti panagre-reels ko. Awan ti sabali ang mairanod no saan ada kayo kinitatang mo. Iso ang mabalin ka di. Dinak man dilla-dillawan no kastoy nga agreelsak. Anya? Itay-pay ang nakaset up ti camera ti cellphone ko. Ngam awan mo ni tatang mo nga imbaon ko anapan gimatang iti bangos. Ang mga nadandani day jayan, nanang. Urayan nyo nga rodan. Tapno maka-video kayo manen iti panagluto yun. Anya kamutan, itay-pay ang nakaset up ti camera ti cellphone ko. Ngam nagbayag ka. Anya? Apay, ag-video ka manan? Katun i-reels ko man ti panaglutok iti bangus asidaan tayo. Anya? Ay, sus. Diyak amokan ka pa niyang. Saan lang aruda na nagimbag day tasikat mo gapo iti pan na kaikaglis mo? Ngamita, ag-video ka manan? Agluto akla ang tino. Sa anak mo't nga aglaba, tapno maigalisak manen. Agluto ak, nawatam. Agluto ak. Ala, makaamu ka man langan. Ina ko na dyan silid. Ayaban naklatan no naluton ti sidaan. Aday ta, naipisok kun dito'y paryok ti bangos aprit-pritwa. Hap, aday ta, video mo't nan. Hap, good evening mga karils. Daytoy laang ti sidaan mi ita arabi daytoy laang ti kabaalan mi agatangan. Bangus nga imprito ko naman. Ay, anay ko, lakayo may kabahan, darasam. Ay na, nagsakit ti rupak, naparsyakan iti ado amantika, anay ko. Nagsakit ti rupak, mga lakaman iti nalamis sa danom. Ay, nagsakit na talaga, anay ko. Iya po, at day tagong gunam kunak manal. Anya, mga alakan ay iti danom kunak, sumanao ka pa'y lang. Ay, makaamu ka. Amin ko umot nga main kat masapol nga i-reels mo. Anya nga ita. Ay, sus, buo lang arupam tinaparsya ka ni Timantika. Gunggunam panyang. Gunggunam! Anya! At dayta, nagkulay violet dayta buo arupam. Anay ko, nagsakit na talaga. Nagsakit. Kahit, anya pa ilang der aramidam nga ison ti i-video ta iso ti i-post mo. Anya, nasakit lang nga rodan ti rupak. Ngam kastakit din ti bagbagam. Oho, nunam namaam, kat maasyanakan ka, nagbidot ka. Gunggunam kunak ngarod itayan itamanan, ibagak manan, gunggunam. Anya. Day tati maganap mo iti karirils mo. Amin mo't ngaminan, masapol mo nga i-video. Anya nga ita, saan pa'y anaimbag day ta sikat mo, gapo iti panla ka ikaglis mo, ngam ita, day tamanan rupam. Anya nga tamanan ayat iso maruno, salbagkit de. Ay, anay ikaw. Nagbayat matanday taro pa, mare. Kasala na loom nga Star Apple. No, anya launay ngamin ayat, yararamida, may nako. Anya lagi tinaya. Tila ngamin in ka i-video, no, amom ngamin nga alanganin. Saan mo nga i-video awan? O, anya nga ita? Kaya't kulaang mat nga daipos ko iti reels ko, mare. Dak mat namnamaan akas to iti mapasama. Ha! Anya nga ita ti itsuraam. Nagapgas nga itaitan, mare. Pero may nga rod, mare. Nagsaniit pa Ay nako. Ha! Sabay la kumatag nagam kamatan.
Mare. Kita man day talangam. Banking lang nga rodan day nagnam. Kastapay day rupam. Ay sos. Ano na ang nangyari, ha? Nagkulay violet day ta. Kalpasan ti mano nga aldaw. Agdanom-danom to day rupam. At addan tumanan anasaniit. George. Nang dahil lang sa reels, nagkaganyan ang mukha mo. Anya. Ay namare, nagpadatamat alaad. Ay ngam, mas limaad ka. Wan, limaad ka manan. Gabo iti reels mo. Adal kan ka ta. Saan nga amin na ba kat masapol nga i-post mo? Nawatam. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay parang tarabay. Anya Laki Din. Oy, sika, umasidag ka man ditoy. Siya ka di tayo ayabam, auntie. Asino kumapay nga eh. Apay, auntie. Ibagam kin ni nanang mo umay agbayad iti utang na. When, auntie? Ay, ibagam nga ibaga. Di mo liplipatan, tanay, nabayagan jay due date na. Ibagak, auntie. Di mo liplipatan, tano saan nga umay agbayad. Ipapulis ko day tainam. Wano saan, ipabalod ko. Nanang, mapan ka kano agbayad iti utang mo. Kung nadyela kay anak kautangam, di ta kaaruba. Sikat isingsingiran na? Un nga rod, kanayo nakapadaanan a lumabas nga agapo iji school. Isulat iririri na. Ay ibagam, mapanak to agbayad. Kano ngay? Day tamanan timbagam iding, hindi ka napnapan. Basta, day tati ibagam. Padaanan nakto manan inton bigat. Nanang, ang singsingiran di kumarim anak kautangan. Asino kumakumarek? Diyan ngay adadakkel asiding na ijay pingping na. Jay puraw ti buok na. Ni kumarek a presi day ta. Nakaungungat. Basta makita nak, day tatibagana. Nagado nga min tinakautangan niyo. Pati ko kumarim, singir da singirken ka. Ay, wang nga raw. Ay wang gayam. Simangpot nga tani tatang yon. Takasaritak man. Ay, unayin nagsakit ti bukot kan sigag ka. Nagmatagilad jo. Ay, Mister, nakaluto kang bakay. Mabisina kong kay. taan niya kumati ilutok. Awan mo ti inyaw, awat mo kanyak asweldom. Ha? Kaya nga iyon online mo abad balaw. Awanan, insardeng kon gaputa nagado ti utang ko. Isumot laangan day jay tinamnama mapagbiag tayon. Di ka kadiag trabahon? Ay, unay mo tan. Masahim man kiti ti bukok kin sigag ka. Tanay, nagsakay. Nasakit aga po iti kai-istambay mo. Day tala makis-istorya litaruar ti aramidam. Apay, aya, mga umanungit ka ba kay? Nyalaki idin, aya. Singsingiran nak nga ro, dagiti nakautangak. Mabutungak pa yun armuar, gaputa singsingiran dak. Dagiti pa yun ubing alumabas laang amapan ag-eskwela ti singsingiran da. Iso asika, aggunay kan. Anay ka, api ako model ka kay nagsakit. Ay, unay mo dati. Naynayunan mo ti sakit ti bukok ko. Kinsikit, oh. JR, umay kan tama pantag-eskwelan. Adan sapay dyan lang kay anak kautangan ni nanang. Uray dyan nakautangan ni nanang ako marina. Addaman ijayan. Agsingir man dagitan manang. Sapay agpusilap da iti kastaunay. Nay, apay ngay, mapan kayo ag-eskwela na. Mabutang kamin asumrek ija eskwelaan nanang. Anya kumati ka butang iyo. Dagiti na kautangam.
Da kami tising-singiran da. Kaano nga min ngagbayad ka, nanang? Busy kan samot unay, manong. Madamate pa nagtrabaho may. Apayaya. Isarak mo man mat nilakay ko iti trabaho yo. Nabayag ko nga ayaban, ngam di mo umay. Apay ka no? Aglaklako ka ngamin kano iti online. Isu nga oray saan kano nagtrabaho. Anya? Ay di na amo nagado ti utang ko. Kay sumati ko na. Alabay ang manong. Tapilitak mo may agtrabaho nilakay ko. Ado ti trabaho ang maitid ko kang kuana. No kaya natin trabaho. Napan ko kinasarita ni manong mo. Ing kaagtrabaho, ijay ayan na. Naglay nga gibaon da jamanong ko. Kat, iso mo ti foreman. Iso nga iso ti agibaon. Kaslak lababaonin ti pampamayan na. Ay unay kamatan. At dalangarot agur-uray at trabaho kan. Mayat di pa nag-online mo ba kay? Saan nga umdas ti sapol ko iti dayjay. Tapno mabiyag tayo asa nga pamilya. Nayunam nga mintila ko. Kat, sika nga'y apadre di pamilya. Sika kumatirumbang nga agtrabaho para kada tayo. Anya laki din. Ayamay. Mala, mangkita kiti sa bali at trabaho. Saan aday tag karkarpintero dita? Sayang dayjay at trabaho. Naglaingar nga gibaon ni Manong Mau. Jacket ti kastang. Pababainan na mo ti tao. Pababain na mo ti unay ti pride ko pay. Adda pa'y la pride mo? Dahil pa'y la pride mo ti panunutang? Ay kada! Sana basta mabadakan da mo ati pride ko pa kahit Ay na, kasanong arudan ang makabayad a kadagiti utang ko no kastamot ti rason mo. Apay nga min ang nagutang-utang ka. Ay, nagkunang agutang ka iti adaw. Wan gaputawan mo't sa bali a pangalak iti gastusan tadi kamot kat ngarod nga agtrabaho. Biro ka nga araw. Kat anya ngarod ti mabirukam, kat di mo mat kaya tip maibaon-baon. Diyan mo na nga to ba si ta posisyon ti sa paulag. Anya? Imbag kumamot nung nakaadal ka. Ang di mo pa'y nalpas ti grade 6. Kasano ka malpas nga kinaram na mga minagagos. Anya? Papasulan na? Kay sumay. Abogado ako may tano di na inaram. Ay, agtrabaho ka. No di mo kaya ti agtrabaho kinimanong mo, agbiro ka iti pagtrabahuan. Saan ba lumablas dito sa ngwanan ti kantina, dagiti anak ni Junisha? Ay na, sabalin sa ti pagpag na anda asumrek ken agawid, manipod iskwilaan. Apay dapay sa bali a pagnaan. Awan mo ti ammo. Sa mga minang agpakpakita day ta Junisha, tay so kumati singiray. Ay na, huwan nga rod tata. Mabuteng alumabas, tadakkel ti utang na kanya. Apay manupay ti utang na kang kaya? At dapay nasurok akin simil Nagdakkel agaraw. Kahit manungay mo ti utang na kada kayaw, tata. Nasurok nga jismel. Ay sus, nagdadakkel mo't gayam ti utang na. Kaino nagwaras mo ti utang na kanaw? Ay sus, nasken nga agbayad. Ipatiliw ko no saan nga agbayad. Ay, ipatiliw tabang agpaisaw no di na kaya tagbayad. Kasano ko mga agbayad, kat saan to pa'y nga agpakpakita. Kabutang nagayam ta, dautang na. Naglaing nga umutang idi. Itatapa nagbabayad, aglem nga. Apay ngayon nga ta nakapitpitak da iti sapatos da Betty kan Junior. Sa dino nga ta tinagnag na andaya. Damagam ka da kwada. Sana siya ti pagdamagam ta jak amaw. Betty! Junior! Umay kayo man ditoy? Apay da iti sapatos yung agkabsat. Apay anak kapitpitak? Kuwang amin, nanang. Apay? Sumumbak kayo akin ni nanang yaw. Kasarsarita kayo nga agkabsat. Apay nga agkinkinita kayo matlaangan. Ulitak ti saludsud ko. Apay anak kapitpitak da iti sapatos yo. Ibagam nga minon. Nagna kami nga min ijay bantay. Bantay? Apay anag na kayo ijay? Likliklikan mi nga rodila kay kan kumarim agsingir kada kami. Mababain kamin amag na ijay, nanang. Ngamin,
Ung-ungtan na kami mat, no kasjay makita na kami. Mangmangag dagiti classmate mi akadwa mi magmagna. Agbayad ka nga minan, nanang. Ala, in kayo ni Jay sa alas. Agbasa kayo, iti libro yo. Wala na. Nanang. O, lakay. Nangag mo, ti sungbat dagiti ubeng. Why nangagaw? Kat, anya ngay nga rod itan. Di mo kunaan asaan kalatang agtagtagarin. Ay, unay kanya ibagaangay. Kasapulak nga agbayad iti utang ko. Kitaang man, mairam-raman dagiti ubing. Magnada pa yun ijay bantay. Tapnula ang malikli kanda dagiti agsinger. Wangarab. Aggunay kan! Agbirok ka iti trabahong! Why bakay? Manang, adan sa manindag iti agsingir kada ta bakit kanla kay ijay, oh. Sigurado nga dada ijay. Agur-uray da kadata. Magnatama na ninji bantay. Wala. Sige, intan. Makaamuditan. O lakay, rabiin. Awan pa'y dagiti anak ta. Apay, anya oras na ya? Agalas 7. Apay ngay. Awan da pay lang. Uy, agnervyos ako. Napnapanandangay nga tan. Ha? Oh, apay nga itakala ang Betty. Ayan na ngay ni ading mo. Ni ating ko, Ha? Anya? Betty anak ko. Kita kitaan lakay. Hindi pa lang amin nga ayaban ka nga umayag trabaho kanyak. Ngandi mo mat kayat. Anya nga ita, kinag ni Junior. Awan apulos kwartayo a paggatang yo iti agas na. Ya, amo pasama da ito'y manaw. Ada talaga dagiti kasta pasama kiti pamilya. Dagiti emergency. So nga nga umaya umutang. Ikarok to manaw. Wala may pabulod ko. Ngam sigurado nga ikarom to. Umanaw, umay ko ikaraw. Kinalagjay anak da Dionisia. Kasano kanayon da magna di tabantay. Ay na, napabot ngandan sameten kadata. Gaputa singir-singir ang tamot ida. San ba nga minamang rik na ti inada? Di mo maagbayad ay. Umay to siguro agbayad. Rumbang lang. Ta sa nakasumardeng nga agsinger. Aging gaasan a fully paid. Ay wala, nasken a fully paid. Tanabayagan day ta utang da kanyak, tata. Ore siya, Mike. Manun abulan di utang na. Di la mabain ngamin nga gutang-utang, di na amot agbayad. Saya temati agilan sa Agilan sa lang, di mo pa amumait. Ay, unay ka na yamanong. Dilaw ka la, dilaw. Kasano adi ka dilawan iti trabaho ket palpak? Ano santi madilaw tapno makasursuro ka? Kita am tapagbadbad de ka, tama nga numatinag ka. Ay, unay ang pati pa nagbaddag ko. Dilaw ang mo tumanaw. Tapno aganad ka. Kasano ti pamilyam, nung madisgrasya ka, alaman. Una akman pa'y abayadan nagiti utang ko lakay. Tapno saanen ang mabutang dagiti anak ta amag na dita kalsada. Si kaman, bakay? Nasken ang fully paid kon dagiti utang ko. Nas ka nga ikarim Saan ka nga agutang pay? Uray ka dagiti gagayem mau. Mapirdi lang ti panagagayem yung gapo iti utang, oh. Wan, naamiris kumatday ta. Ifulipid mo gamin amin ang utang mau. Kasta agtrabaho ka na saya at tapno magustuhan dati trabahom. O, di alaan da kanto man ang agtrabahon. Wag manaw. Uy, unay mo tintay na daw mula kang agsirmong kayon. Uray atasim maya ti panagtrabahom. Nakasursuro agayam king ka. Furman kan tumutan nakas kanyak. Ay, kawin na manaw. Dumakkel tumutan ti sweldo. Adunton ti mangala iti serbisyo. Nagyaman na manaw. Ititulong mo kanyak. Anya laki din. Basta naanos ka. Ado, ti maaramid mo. Masustintuam ti pamilyam. Tandaan am dayta.
Nasayat ate may ka nagpakita, Junisha. Wan, taumayak agbayad iti utang ko. Manaw, ti bayadam. Ay, i-fully paid kon. Ay, fully paid. Wan, agraman interest nan. Kasta kumaka na yun, dagiti nakautang. Nalaing agbayad, fully paid pay. Saan mo matan apat padaanan asingiran dagiti anak ko? Saanan, ang no agutang kan tumanayin. Iso naman ti singir account. Saan ako naagutang? Fully paid ak lang arudan, pagutangan nakmanan. Ay saanan? Jakon kaya ti agutang, taagungat nila kay ko. Ay na, nasaya at mat, nagbayad kan, kumare. Fully paid akon Isurat mo mat nga rudan, fully paid akon, di talista amon. Aday tao, nagdakkel. Fully paid. Oh. Agyaman nak amare, ta pinautangan nak. Manungay manen ti alaam. Ay saanan? Jakon kaya ti agutang pay. Fully paid ka matan. Mabalin mo manin ti umutang. Ay na saanan mare. Maala, agawid akon ta inak agluto. O sige, no kasapulam ti cash. Mangibaga ka lang kanyak, mare. O anya, ada nagsingir kada kayo? Awan mo nanang. Nakaisam damatan kada kami, nanang. Nagbayad ak ngaminan iti utang ko kadakwada. Isumat lagayam ang nakaisam da. Nagbayad ni nanang. Yes! Awanin ti pagbutbut nganta, ading. Awanin ti agsingir. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Okay, si Mang Pita ko na naggapoy ti trabaho. Nasaya at no kasta, Milton Lakay. Nakaluto akon iti pang malumanta. Ay no, nagganasin na pa nagbiag no kasta bakay. Mga anak laeng no sumangpita ka naggapoy ti trabaho. Alakit din, mapantan ijay kusina, ta idasar kun jay kanenta. Amok amabisin kan, Milton. Ay wen, bakit? Ay na, talaga mabisina kaon. Waneng, bakit? Apay aya. I love you, Waneng. Maturog kan. Sa baaliman ti adda di tapanunot mo. Anya laki din ni Waneng. Di ka laki din mangrik namay. Ay na, nabambanog ka lang arudin ang nagtrabaho ang nagmalmalam. Mapanunot mo pa'y dayta. Alan Waneng, I love you kunakay. Dayta lati amom nga aramidin. Makapuyat ka laklakayan. Ay. Naragsak ka itangal daw pare Milton. Ay, talaga naragsakak pare Roger. Si kaman may timaadaan iti nag-sweet nga asawa. Nagsingpat ni Waneng nga asawak pare Roger. Nagagit niya gluto iti kanay. Sus, sana all pare Milton. Saan laday ta pare? Anya pa'y pare Milton. Basta, amumaw ti kayat ko asawain. Anya? Makiram? Uray ka nagkatawa itim bagag pare Roger. Maragsa ka naklaparagan ka pare Milton. Ay sus, papaapalan nakmanin ako nak. Apay, saan anala ilaw ni bakit mau? Saan nga ron pare Milton? Iso nga apalan ka. Anya? Sa bali ti pagkagatan ni misis ko pare. Anya ngay pare Roger? Agdawat iti kwarta. Anya?
Si Mang Pita na naggapoy ti trabaho, haning bakit? Nasaya at Milton Lakay. Nakaluto akon iti pang malumanta. Dayta ati asawa. Saan laeng anak pusaksak, nagagutpay. Anya lakit din ni Milton. Ingkakit din agpulos tamangantan. Wen bakit? Ay na, mabisina kaon. Ado di ka nagita. Agbusog taman kid di ado. Tapno na pigsatan no madamdama. Ay. Sabali man ang tisasawam. Sa lawasaw ka alaklakayan. Anya laki din ni bakit? Jukuli, hindi ka lamara bakit? Anay ka, nasakit at talaga. Anay ko, nasakit at talaga bakit? Anya tinasakit? Ay, nasakit din tiro abagay, huwaning bakit? Kat? Mabalin ka di nga ilutom tinasakit abagay, bakit? Aping nga itala nga ibagam day tanasakit abagbagem. Itala nga rod amarip na ti sakit ti bagbagay, bakit? Mala, agplastar ka ta ilutag tinasakit abagem. Ayos! No? Ay, salbag ka! Apay naglabo ay! Ilutom nga rod tintiro abagay ka. Naskin ka di nga ka? Ay, atap no mailot mo na yung bagtintiro abagay, kuwaning bakit? Anya lakit din ni Milton. Agsapin ka man, nagalas talangam. Kas kalakarag anak kaida. Anya? Naka-smile ka man na nabigbigat, pare Milton. Naragsak ka man na nabigbigat. Ay, pare Roger. Always happy ko naman. Ay, sana all masaya everyday. Apay, pare Roger. Kalat matindi pa nagliday, mau. Imbag ka pa'y, pare Milton. Umapala ka talaga kan ka. Hindi ka din umapapal, pare. Aglambing ka nga mingkin ni bakit mo, tapno kayat na kamay. Inaramid ko amin na panaglambing. Ngam talaga analamiis kanyak ni bakit ka. Anya? Wen pare, jak matagkurkurang kan ko na. Iawat ko mat amin na sweldo kan ko na. Ha? No maminsan, mapanunot ko pa yung tisaan nga agaawi di balay may, pare Milton. Ay, di mo aramidon day ta, pare Roger. Addan akabosor na ka ni bakit mau. Anya nga tate aramida kaya. Tapno na sayat mat ni bakit ko kanya. Aha. Amo kaon, pare Roger. Kastoy ti aramidam. Tapno agbuteng matken ka ni bakit mau. Anya ti aramida pare? Malala. Yasidag mo tilapayag mo, pare Roger. Isuro ka man, anya ti rumbang aramidam. Tapno saan anak pagkang ka ni bakit mau. Amok ang nagsweldo kan, Roger. Mudo yan jay sweldom tayo nang makitsanda. Mudo yan jay sweldom kunak nay. Aldawan. Jak pa'y nakapalingkiti ka nanta. Day talaag dawat iti kwarta ti amom nga aramidan sabel. Ha? Apay nga ron nga gungot ka ngay. Kasano asahan ka makaunget? Sumangpatak dito'y balay nga awan pa'y naluto akanak. Anya? Naglaing ka nga agdawat iti kwarta ngam nagsadot kamat nga agluto iti kanak. Sinalbag ka hindi, Roger. Di ka man agsaw iti kasta. Isu nga rod adaw-dawatak ti sweldom. Tamapanak gumatang iti kananta. Patpatsam? Jak kaya ti tinor ti saom, ha? Amo ka. Anya ti amom? Sana makmakantiin kagatangan iti palengke. No di ka pagpapintas mo. Anya? Kita man day talangam, Sabel. Nagpudaw day tarupam. Ngam nagngisit mo't tatanggad mo. Nita! Anday ko. Apay agdisnog ka nga, Isabel. Di mo man pakibibiyangan ti aramidak. Uyawan nakpay asalbag ka ni. Anya ti kayat mo mapasamak ita? Kwa. Ibagam na niya ti kayat mo mapasamak. Mabuto nga kaya nga agsinata, salbag kide. Ay sos. Apayain, pare Roger. At napasama kayo? At damot black ay maun. Madi at talaga, pare Milton. Ha? Kamali, pare Milton.
Anya ti kamalay paray. Kamali insurum kanyak nga ipakitak ti kinamalalaki kin Isabel. Ha? Inaramid ko amin nga insurum kanyak. Tapno agbutang mat kanyak ni Isabel. Aha. Ad-addamat ang nagpungtot. Karitan nakpayan iti sina. Anya? Wen pare, agsina kami kanon kin Isabel no pakibiyangak pa itararamidan na. Ha? Ay na, tigre at talaga na diyang asawak. Naguyong, ay agguuyong kunak kuma. Anya? Anyat isuma, Milton lakay. Ay, pimanmait ni pare Roger. Oh, apay ni Roger. Outside di Colombo si ka. Apay an naibagam day ta, Milton lakay. Kasanumat nga main, waneng bakay. Di namat amo nga ay ni Isabel nga asawa na. Ha? Uy, kabuteng na ta asawa na. Iso aday jay. Anyat na pasamak ayan. Ay kat nagapad ang agasawa Nakaraman man ni ti disnog ni pare Roger. Anya? Nagdakkel di black eye ni pare Roger. Dandanin na regrag di bukil-bukil ti matara. Anya? Saan lalay ta ba kay? Panggap pa yan ni pare Roger tagtalaw. Anya? Nalabos mo't ngamin ni Isabel lumaminsan. Di nala maawatan ni pare Roger. Ha? Ay, no sakla ti kaskin ni pare Roger. Para manak ni Isabel ti di na pa'y naramramanan. Anyat kinunam, Milton? Ay, kwa. Anya ko mati iparaman mo kin ni Isabel, aber? Kwa. Ti kahit ko asawain. Para manak iti kan luto apataw. Oh, nakasaganan di balunam amapan agtrabaho, lakay. Dayta ati bakit? Uray no may sa ti bakit? No nagagat, kunadang raw. Ay sumardon ka man dita, Milton. Aramidak lang ti pagrebengak. Dayta launay ti apalan kanyak ni pare Roger. Dayta kinala ilom, waning bakit? Umuna akon arumwar, Milton. Papanam? Mapanak biit ijay balay datatang kenanang. Enak dumawat iti bulong ti marunggay datatang. Taisagpaw ko iti lutwak at tinula. Sige. Siya ka unti makambo diti balay. Rumwarak matay no madamdama. Ada ko mamot wifi ta, Milton lakay. Imbag pa'y datatang kenanang taadda internet connection da. Makabuya da iti TikTok ken YouTube. Unlimited ti panagusar da iti internet. Umapalakmet lakay. Kaya't kumot ti maaddaan iti wifi, Milton. Imbag lang nga addamot pagliwliwaak dito'y balay ng agmaymaysa. Ay, no worries. Waning, bakit? Gaputan nagagat, kan nasingpot kang asawa, agpa-install tang around iti wifi dito'y balay. Ha? Talaga, Milton lakay? Wan bakit? ASAP, as soon as possible. Naladaw ka mat ngayon may nagtrabaho dito construction site, pare Milton. Well, pare Roger, nasa pangami ngayon may dagiti ahente ti wifi connection. Ay kat pinagustuak man ni Juanay nga maaddan kami iti wifi connection ni Jibalay may. Isoan, nagpa-install kami na. Ay, sana all. Imbagla pagliwliwaan ka no ni Juanay no kastanyag may sa Jibalay may. Sa bagay Amumatan, pare Roger. Kanayo nak nga awan ni Jibalay. Tainal daw mat nga raw niya daag dito pagtrabahuan ta construction. Mayat-mat kiti tayo na panunot ni Juaning nga asawam. Kasla kaya't kumat nga agpa-install iti wifi. Barang maragsakan kanyak ni Isabel nga asawak. Ay, tumpak paray. Kastagag paisaw taramidam. Parang dinakantun ka gurguran ni Isabel. May tama ka, paray. Simbang peta ko na nagkapo iti trabaho. Waning bakit? Awan samet tao dito balay. Nagulimak man.
Sa dino nga, tinapanan ni Bakay. Sapay mabisina kaon. Nabannoga ka nagtrabaho ita. Taad da overtime may. Waneng! Bakay! Sa dino tayan mau. Adda, agdito'y silid, lakay. Adamot gaya medyo sila. Kung nagnorimwar ang nakikaaruba. Mapanak man iti silid may. Ay paon ko ang mangidasar iti kanon may. Awan matgayam na luto ka nun tabakay. Ay na, pasensya ka, Milton lakay. Diyak matin nasiputan ti oras ang naglabas. Malumagaya man. Anya? Si kapay lati agluto iti ka na, Milton. Ituloy ko abuyaan jay buy-buyaak iti internet. Anya? Siya pala ti paglutom, anabambanong ka nagtrabaho, wanay? Italaang lakay. Ituloy ko la abuyaan jay buy-buyaak iti internet. Sige, ditakan. Agsubliak ijay silad nga agbuya. Naspak. Saan na makaluto iti kanin miniwanay? Gapo iti wifi. Ay, sinalbang kiday. Inak aglutom. Talay, mabisina kaon. Dalaman ti rabi waring. Di ka kadipay maturog, bakit? Diyak pa'y agtuglop, Milton. Maturog kalatan. Masapa ka pa'y amapan agtrabaho no bigat. Di talatan cellphone mo, tig-iga, ma'am. Di naklatan ikaskaso, Milton. Maturog ka, tapno saan ka amapuyatan. Saganam ka din di balo na ka mapanagtrabaho, wanay bakit? Naay, bigbigat niya makaturturog ka manay. Pasensya kan, Milton. Napuyatan na. Iso ajak nakaluto iti pagarmusanam. Kan balunam amapan agtrabaho. Anya? Si kapay lati agluto. Kan mangisagana iti balunam. Ta ituloy ko ti mapan maturog. Anya? Ay, makaturturog akpay talaga, Milton. Ay, nagsasaro nun ti panagsuyaap ko. Makaamukan dito'y kusina. Oh, apay analiday ka itang agsapa, pare Milton. Ay. Naa, nagatiddugan day taasen na ay pare. Apay, anyat napasamakan ka. Ay, manipod na addaan kami iti wifi. Di na kon maasikaso ni waning nga asawak, pare Roger. Anyat kayat mo asawan, pare? Si madutan ni waning agluto iti kanin may. Di pa yun makadalos iti balay. Anya? Ne. Apay nga umisong ka, pare Roger. Baliktad itan di sitwasyon, pare. Anya ti kahit mo asawan, pare? Manipod adan wifi mi ije balay. Gimagat kandi na kun apapaan ni Isabel. Nagbaliw ti ugali na. Nalailon kanya. Anya? Ita, si kamot ti agparikot kini bakit mo, gapulayang iti wifi. Apay ngay, waning bakit? Nakailad kamutlatan dito'y supang agsilsilpaon. Awan pa'y naluto akaninta. Ay na, pasensya kan, Milton lakay. Simangput kamut gaya man. Makitam, di mo pa yan masiputan ti sasangput ka. Kapo iti kabubuyam di ta cellphone mo. Anya lakit din nila kay. Ay, sus! Sinalbag ka waning. Di ka pa'y nagdigdigaws. Nagampap kang. Agdi sakto ano masango. Anya? Ay. Nauma akong waning. Ipaputid kung ti connection ti wifi. Awanin ti mararamidam. Anya? Ay mapagtita kaon waning. Talaga nga ipaputid kung ti connection ti wifi. Saan ka lasim ba daw? No di ka pa yan nagdigdigaws kin nagtututbas. Ay, nagangragan na itabuok bao. Nakasla na gumukan ti agkabaw abilay. Bueno papagayam,
ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Grace, bakit? I love you. Jay, I love you, kunak. ay katuray siya mat alakay. I love you mat. Ngam, apay ngay dungaw, ta awan pailat anak ta. Anya tamok nga iti dayta. Ha? Jak mat amot isungbat ko iti dayta. Isu kumamot ti damagak. Ngam amok, asaan mo mat lang amot isungbat mo. Lupus kan samot bakit? Anya, ang mga nusika ti baog. Apay nukwa. Nukwa ngay. Anya akwa. Dengay mangbayadak iti pangitestingan. Ano ito? Ang nalaki din ay bakit? Pagkatos ka na alagaws. At danunot ko, Wilson. Makaawatak. Ti kunam, jak na awatan, ti kayat mo asawan. Apay, amang bayad ka pay laang iti pangitestingam. Asawaan mo na. Ha? Ay, ang nalaki din ay bakit? Suggestion lang mat. Kan angaw lang mat. Awan planok asabalay. Saan nga ang angaw dayta? Naglawag asabali ti planom. Agi-suggest ka ngamin iti limpyo. Saan asina sa iro? Langgong. Di mo latamay katik na uyong mo bakit? Kumabil ka la adagaws. Rapas kan samag. Ha? Nagsubang kay samat kanila kay Mau Grace. Diyak maguston ti ibagbaga ti anak yu tatang. Anya ti ibagbaga na adi mo magustuhan. Malaksid ng baga na alupusak. Mang tisting kanaw iti bayadan na. No di kat garamugam ati loko. Ang lalaki din ay balasang ka. Saan mo nga amaw ti maangaw? Diyak kaya ti kastang ang angaw tatang. Ang mga no angawak mo ti di na mairusok. Grace, balasang ka. Maday ti agibalbalas. Maditi na uyaw. Rakas na ita. Di ka pala naruam. Ay, ti kinaangaw nila kay Mau. Angaw ki din day jay tatang. Makapadalagudog iti barukong. Nagdalagudaw ti barukong Mau. Apay, kasla kabalyaw at dumalaguddaw. Lalaki din. Lipay kat narban ta barukong Mau. Ay, just kay kamot, Grace. Nagtibayo kung namut Dalagudog, tatang. Takaslan narba ti barukong ko itimbaga na nga itisting na timang bayad. At dan sa mga min kursunada na akaya na bayadan di ta igigid. Ay, maday ti malagatap balasang ka. Baliwam man ti mindset Mau. Lalaki din, aya. Apay ngay nagpaisaw. Di kami mo't maadaanan iti anak nanang. Parikot ayaday ka. Dakla parikot ananang. Taawan taw ti mga sikaso kada kami. Inton aglakay kan agkapsot kami kan ni Grace. Sana parikot day ta. Nagadudi ta ti maampon. Ang nanang. Awan kastay nagtao di ti darak na nasagmay. Awan nga raw di mangampun kan. Ang pilyam mo't at ampunam. Daytay nasingpat. Kan anak mo lati nasingpat. Amuyo nga raw no sino takin anak dita. Apay pagampunam aya. Iti orphanage ananang. Ado pay la kisyo-kisyo no ijay ti pangampunam. Sa tino nga rod nga Ay kumangkita kan adita iti agparparigat amang biyag iti anak na ta ison ti alaem. Makatulong ka pa iti pada matao. Isuda ati mangitukon kanyak. Sa nasaktiyo masidag kanakwada akas la gumatang iti dingwoy. Nagarti ka mutan.
Noan niya ti adda ditan gam matamon. Ta agragot ka mulaunay amadaan iti anak. Ha? No kayat mo tinasingpat. Adda mula kada kayo amang patanor iti nasayaat nga anak. Isaw amang kita kaki din. Anya laki din aya. Ay na Wilson, Jack kayat ti mangampon, taamangan no agsakit tula ang ti ulok. Nasaysaya at laangan nga agmay-may saak, ngem ti adda kabalay ko amang betak to iti ulok. Negative kamot talaga, bakit? Kayat mo kit din, kagil ilos tulita, nga awan na pulos ti mga rayat kan ka. Ipalobos ko kit din nga agilosak to. Ay na, ikarkararag kun ama ustela kon tapno saan akong nagrigat. Kasanaw, no saan ka pa yung maustala dagaws? Kasanaw, no agpaot to ti biyag mo nga agil ilos tulita. Amay gamur amay narugit mo, alaman. Di nakman riribukan Wilson. Saan adagita ti pakaringgurak? Apay, di mo kayat ti anak. Tapno adamot try out ako maa. Makapaapa lagi ti adda anak na dita. Ay, diyak amukan ka. Apay nga men. Ano ti apay ngamin ngay bagbagam? Apay nga men, ngawan anak ta. Apay basol ka o. Kat, basol ko nga rod. Ang lalaki, dinaya bakit? Awan mo timbagbagak. Si kamot tilay bagbagana. Basta diyak kayat ti kayat mo. Ay, ang lalaki din bakit? Ay, ang birbirok samat ni Wilson, di balin nga anak dana na. Adda mom aya, guada. Adda mother. Yay ngay anak damasing. Agparparigat iti miyag tentarayanan di foreigner kinabalay na. Awan may taraon na iti maladaga nga anak na. Taawan mo't may pasuso na. Alabay ta ibagak man kini Wilson. Sigurado akayat na. Ta agtatakun unay iti anak. Ay, alaan nan ata ang mga noon na akpay. Agtatakon ka mat iti anak. Ay namudra, ang nagserbi ka may sa nga ina, na awan mo't anak ko. Malagayam. Di si kanti mga alay ti dadya maladaga. Ay, pagsaritaan mi palmot akan nilakay ko. Masapol nga kabilangak mo't at asawak, mudra. Ay just kikamat, guada. Awan la di kay bagbaga. Alam mother, bagayon to ka ni Wilson. Iti kasta, masulbaran ti parikot na may papan iti anak. Ang lalakit tinaya. Nasingput ka de, tinaganak iti dayjay nga ubeng? Wen bakit, kun cute a babae di ubing. Ay, saan no babae? Ang mga nukurso na daong to, intun bumalasangan. Ang lalaki dinaya bakit, maladaga pagimunam. Saan mo adara? Anya tamok ngay? Dakas tag panunot iti dakas bakit. Nasaysaya at latagsakbayan Wilson, ngam ti may lawan. Ay na bakit, agtalag kakadimat kanyak nga asawam. Mangkita ka iti sabali, diyak kayat ti babae. No lalaki kahit mga round. Kay kayat ko na, ngam ti babae. Kasanon, intun mataangan kat arman na kantaw. Ay, dugyot a panunot. Sino ngay nga tatin narugrugit ti panunot na kanatabakay? Anya? Ala, saan tangaminan ngagpili-pili pa'y? No anya ti addarita, alaan tan. Patanuran tayo tinasaya ta sursuro. Kasapulan ta ti kibin intun lumakay kan bumagat ta. Sa mga latay ti padakkelan ta nga anak. Makaamukan? Anya lakit din na bakit? Ay na bakit? Maragsakan at tadan anak na. Ampunta ko namut alakay. Ay, sana bakit? Anak tanda ito. Kat amam. Maragsakan at tayo manugot kamot lang ang mga punta. Ay na bakit? Sika ngay bakit? Tapno di mumut ko na. Alay,
I love you mutun Oo, makitam. Pati ni baby kat maragsakan mo. Ta si mardangan ngagsangsangit. Makaawat mo, titi ka sa saadan niya. Sapay kuma, taawan to ti pagbabawyan talakay. Ay, lalaki dinaya bakit? Awan daw, naragsak tanto akan ayaw. Uray kita Lakay, nadlaw mo. Tay, Nakaragragsak ni Wilson, anaadaan iti ampon. Ay, anak ko na kuma. nadlaw kumatlay ta, bakay. Ngem ni Grace, kat saan unay? Maklon lang tumatla, si kinapunaw. Arumbang lang inampundan ni Christopher. Bareng tapno naragsak da iti agnanayon. Pitaman ni Bebe, sangsangit. Or kamot, karubrugi na pala tagsangit, agungot kan. Na. Di ka sungbat. Kasi kasong kitay. Nanay, maditay ta. Apay, agap pamutan dagiti dua agap iti maladaga. Ay, mabit man laang lakay. Inakitayan da. Ay, ang lalaki ting nagiting ang asawa. Anyat nagapaan nyo, aya. May di man na babae na. Anya, aya, ti basol ko. Bay-bay am na itakubing, may ureg sang sangit nila. Anya, bay-bayan mo't nga bagbagam. Apay, kimat. Nga da kadago si tayan na amang uba. Karugrugi na pa'y mutla tagsangit. Anya, laki din. Patul-tulan kan tupay. Mala, sa inyo pagapaan day ta. Si Kamot Wilson, no saan ang maugba adagos ni Grace day ta anak yun agsangit, saan kamot dumarasudos nga agungot la adagos. Tsak ngamin kaya tabay-bayan na day ta ubing takaasimay. Kayso na nga dan anak may. Agraraman to'y asawak. Ay natatang, dakkel ti kinagraraman di asawak. Kunamlan pudpudnong akin anak iti ubing. Imuyong pa yun kanyak ni Wilson. Bala, mayamon anak. Ipatag yung kinday kas pudpudno nga anak yaw. Tanay jay to ti makatulong ka na kayaw. Isuntaw ti sanggir yaw into nagkapsot kayaon. Ure awan ti sanggir ko tatang. Nukas tamot ti trato ti asawak kanyak. Ay, lalaki din aya anak. Di ka kadagluklok saw ta makapabakit ti kasta. Kayat mau ti agkurarat adagaos. Ay, jak lakit di kayat tatang. Isu ajak kayat apag konsumisyonan nak ni Wilson. Kayat ko kit ti umubing Tapno, makabani itakpay dita. Ha? Ay, lalaki dyan. Bumani itak ko lang. Ay, langgong nga ubeng. Di mo ibagbagat ti kasta. Taadan asawa ken anak yaw. Dakas tayo tangay bagbagam. Kasanukot na patpatagmutin da di amaladagang siyak nga asawa na. Masurunak ka talaga di anak yu tatang. Purasem ti pan nakasuron bao. Tapno agari ti ayat di tapusa manakaw. Mangin inutin amapunas day nga ayat tatang. Ay, parayrayan nyo kit di. At ti ayat siya iti tunggal may sa. Tapno nasamsam iti agbiag. Yan nilakit dinaya. Anyat ararami na maya. Hindi mo makita ti mapaspasamak dito, Bing. Naitugtugan. Agin inawak mo't itay. Nagalikutag tumot nga may. Bustan! Rason kala rason. Apay aya, tanaguyong ka kanyak manipod at danday nga ubing. As-asi kaswak mo't iti husto. Anya pa'y lati kayat mo ngay. Kakasing arod mo. Kakasam ta may tugtog kada may pasubsob. Saan kumot ngay tugtog-tog guni paspasubsob? Isumot, timang isubsob iti sungo na. Bustan! Si Pangulan ka na.
Dayta ti pakangkangaga kitag kakasakit kas kada insulto dita. Awanan dagiti dungom kas kada I love you asang kay bagam idi. Awanan. Makay, I love you kan ka. Ura siyak mo't Apay kunam, I love you ka pa ita. Saanan? Marwam kan amang paspasakit kanyak. Iso na sa isaya at langan na pumanaw akon. Anya? I don't love you anymore, tapnam mom. Na. Anya lakit din na ita kababalin mo. Aguma ka, into nawan akon. Anya? Nana, awan mo itong nagitidaduma alupot ni Grace. Anya ti kayat mo asawan. Pinahisunan ti pangtana. Nga? Nagtalawon na nang. Anya? Ay naglukaw. Asino pa yung ti mga sikasukin ni Baby Christopher? Kan kadagiti daduma pa at trabaho dito balay. Ni Baby launa yan nang. Dapat trabaho, kasano pa yun? Ay na, sa apay nakapsutak mutan. Saan naka makapuyat, no mayra nang agsangit itirabi wanwan niya pa'y dita. Tulungan na kamang sapol ka ni Grace nanang. Kasi kami ka ni Baby, nga waran ti agistimar ka na aglaba. Daytan, tomat unget-unget dita kada apa-apa. Sulbaran tayo kit di dahi nanang, saan ka tapadagsanan? Kasano adi dumagsan katawan mo ni Grace? Nala, ingkasurutan, ijayan ni Lola na. Isula ang tamo katinurong na. Ay, anya laki din na yang amen. Asino ka? Siyak ni Wilson, Lola. Umay ko yawid ni Grace. Asasawa mo't? Awan ka doon ni Baby no mapanak ang trabaho. Asino, tagtabtaba ko? Awan ti man na ba ko dito? Awan ti agtabako, Lola. Yawid ko ni Grace kunak. Pangalaam kay matititukak dito. Jamblo ka. Manaktak kay tararamidak. Ang lalaki din na ito, bakit? Grace, bakit? Amok nga ka dita. Umay kang tagawid tan, bakit? Love you lata, bakit? I don't love you anymore. I love you talaga, bakit? I don't love you anymore, kunakmat. Ado, timabalin na mga yat kanyak dita? Saan lasiksika? Bakit? Alam mo ano kan? Bakit? Asikasunki din di anak mo! Bakit? I love you. Ha, lalaki! Saan mo riribukan di apo ka? Pumanaw kan? Gumtak, no di ka pa lagtalaw. Amaw, kanagapa kayo itapok. Iso, anagkamang kanyak. Pumanaw kan ko na. Saan, Lola? Kasyan na kami iti anak may. Kasi magtiubing na awan inana. So nga ipalubos yung agawid na ni Grace. I love you, Lola. Hey! Di mo man ibagbagat ti kasta kanyak. I don't love you anymore. No, napatig ka idi kanyak. Gapo iti apok na ita. Shannon! I don't love you anymore. Mawasam! Anya lakit din, Lola. Anya laki din. Agpada nga ipatag ti anak ken ina. Uno asino pa'y akamang ti pamilya. Be fair ako nada. Tapno awan ti maidadaduma. Anya laki din. Bueno papagayam. Ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ngayon tay pinauluan. I don't love you anymore. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat para itiscribe ni Auntie Jo, Jocelyn Oblero Ramirez. Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.